Ripengrang, na·simang sakantikon changsatai ia somoio rimchaksotaia. Undake ia somoio na·simangna anga mingsa video-ni gimin na·simangna anga mesokatna sienga, aro na·simangna anga aganna sienga. Ian an·chingni gamchatgipa ong·a, an·chingni be·enni bakna mongsonggipa simsakani ong·a. Chong·motani an·ching bang·batan ia liver-kode ma·sia, liver an·chingni bika, an·ching liver dongjaode an·ching tangna gita man·jawa, aro ia liver nosto ong·ode an·ching sigenmo. Unigimin an·chingni be·enni bako liver mongsonggipa ong·a, aro uarangni symptoms-ni gimin anga ia somoio na·simangna aganna sienga, ra·bana sienga. Da·o na·simang niangbo, aro na·a iana skanggipa, na·a gitalgipa mande ong·genchim ong·a ong·ode, angni channel-ko like, subscribe aro share ka·pabo, aro na·simang angnaba dakchakangpabomo. Undake na·simang niksona gita man·gen, salantian anga ba antini gisepo anga changsa dakerangde anga ra·bagen, salanti anga somoi man·jagenchim ong·omangba, na·simangna gitalgipa video-ko anga ra·bajringgen. Undake niatgenchim ong·a ong·ode an·ching ia liver-ni gimin niatode, liver-ra namen mongsonggipa ong·a. Indakengbani ia liver-ara, the liver is an organ about the size of a football that is just under your rib cage on the right side of your abdomen. The liver is essential for digesting food and ridding your body of toxic substances. Da·ode, niatgenchim ong·ode liver-ara namen gamchata, aro ia liver-ara an·chingni be·enni bako dongengbani sabisirangkoba man·aia. Maina an·chingni cha·ani ringanirang namjagenchim ong·a ong·ode, aro an·chingni janggi tanganio churangko agre ringdukaode, aro dingtang dingtang dakarangchiba an·ching sabisiko man·na gita altua. Unigimin da·o niangbo ia liver-ni symptoms-rangko anga na·simangna mesokatna sienga. Liver-ni symptoms-rangko ba liver an·chingni bika sagenchim ong·a ong·ode, mai dakgipa chinrangchi an·ching uisona gita man·gen. Ia symptoms-rangko anga na·simangna ra·baenga. Uandake da·o niangbo, skanggipao skin and eyes that appear yellowish jaundice. Bigilrang aro mikronrang rimitgena ia liver, an·chingni liver function namangjahaode, ia an·chingni liver, an·chingni bika sajokode, ia bigil mikron iarang rimitgenamo. Uandake gnigipao abdominal pain and swelling. Chong·motan ia okba sa·dikgen aro okrang ripoma gita dakgen, ripomgen. Gittamgipao swelling in the legs and ankles. Ja·arangba aro ia ja·gitok ja·mik iarangba ripomgenna ia liver, an·chingni liver function namjahaode, sahaode mo. Itchy skin, bigilrangba ka·kitgen. Niming aganenga, dark urine color, su·burangba gisimgen. Pale stool color or bloody or tar colored stool. An·chirangba rongdimelgenmo, ia an·chirangni color-rang dingtanggen. Chronic fatigue, neng·eba sagenmo. Nausea or vomiting, chigalna sikgen aro chigalgen. Loss of appetite, okkrijawa. Tendency to bruise easily, sa·dikanina ia bigilrang sa·dikgen, ia be·enrang sa·dikgen, no, nengrae sa·dikgenmo, taprapgen, tapila gita dake sa·dikgenmo. Iarangan liver-ni symptoms-rang ong·a. Liver-ni infection ong·anirangara maimairango infection ong·anga. Da·o an·ching iakoba niangnamo, liver ia mongsonggipa ong·a. Unigimin ia liver-ara an·chingni be·enni bako ong·a. Unigimin iarang mairangchi infection ka·a niangnamo. Skanggipa ia infection disease-rangde, parasites and virus can affect the liver, causing inflammation and that reduces liver function. The viruses that cause liver damage can be spread through blood or semen, contaminated food or water, or close contact with a person who is infected. The most common type of liver infection are hepatitis viruses, including hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C. Iarangan an·chingni liver-ko nosto ka·a, parasite aro ia virus mo. Uandake an·ching liver-ko simsaknade an·ching agrepile chuko ringna nangjawa, aro ia drugs-rangko an·ching jakkalengbani bijirangko su·na gita nangjawa, aro ia an·chirangkoba an·ching simsakna nanggen, an·tangtangni an·chirangkoba, aro agrepile sex-rang ong·na nangjawa, aro uandake namgijagipa ia cha·ani ringani dakgiparangko dakna gita nangjawa. Diabetes, ia diabetes-naba Iachiba liver-rangko side effect ong·atna gita man·a. Uni gimin ia diabetes-rangkoba simsakna gita nanggenmo. Aro uandake an·ching indakgipa symptoms-rangko an·tangtangni be·eno ma·siaha ong·ode, uigipa ma·sigipa doctor ba dingtang dingtang specialist je dakgiparang donggen, uarangona re·angengbani contact ka·na gita man·gen. Ia somoio na·simang angni video-ko niaha. Uandake na·simang nikanga ia liver-ni sa·dikani ba liver-ni mongsonganiko anga na·simangna da·o ra·baamo. Uandake na·simang da·o nikangna gita man·gen. Liver-ni saaniara maioni ong·baa an·ching niatna gita man·gen. Ian an·chingni cha·ani ringanionin mongsongbate ong·bata. Cha·ani ringani ba ia chemical drugs, ia alcohol, ia dakgiparangko an·ching simsakgija cha·genchim ringgenchim ong·ode, agrepile dugae cha·genchim ringgenchim ong·ode, liver-ara, an·chingni liver-ara nosto ong·na gita altuaa. Uni gimin an·chingni liver-rangara namen gamchatgipa ong·a. Uandake changsatai anga video-ko revise ka·atenga, ia symptom-ko revise ka·atenga, iano an·ching nikangna gita man·gen. Iano niatgenchim ong·ode, skanggipao bigilrang, mikronrang rimitgen, okrang sa·dikgen, aro ja·a iarang ripomgen, aro bigil ka·kitgen, su·burang gisimgen, an·chi iarang rongdimelgen, aro ia chronic sabisirangko man·gen, chigala, chigalna sikanirang donggen, okkrianirang dongjawa, aro ia bigilrangba dingtang dingtang dake sabisirangko man·genmo. Uandake ia somoio na·simangni liver-naba an·ching sakantin angkoba man·chape aganata. Uandake an·ching sakantiba liver donga, mande ong·e liver donga, ba matburungrangoba liver donga. Indake ong·genchim ong·oba ia an·chingni liver-ko maia dake simsakangna nanggenchim, mai dake an·ching iara ia sabisirangni gimin an·chingni be·enni bakko ma·sina gita man·genchim, ia liver saanirangko an·ching uina gita man·genchim, uarangko na·simangna anga da·o mesokataha. Uandakeba mikkangchiba dingtang dingtang saanirangni symptoms-rangko ba chinrangko ma·sisona man·aniko anga na·simangna ra·bagen. Angni channel-ko na·simang subscribe, like, share ka·pabo aro mikkangchiba niangpabo aro gitalgipa video-ko na·simang man·sona gita. Uandake ia somoio na·simang sakantikon angni video-ko niahanina mitela.